Diyos di grasya, Diyos di gloria, panakabalinit dem. Balangatam ti iglesia, biyag natin kaidalan. Siribit dem, turedit dem, iti daytoy a tiyempo. Iti daytoy a tiyempo. Adu dadagiti dakes, alapet tay ken Jesus. Buteng ken dwa-dwa di ada, wayaan na kamkuma. Siribit dem, turedit dem, iti agdama abiyag, iti agdama abiyag. Kinadakes ti maikat, kenti kinapalangwag. Nabaknang iti sanikwa, napanglaw ti kararwa. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka mapukaw, tapno di ka mapukaw. Yek na kam lugar ng ato, biyag mi pabilgem kumam. Si kakabaliti grasyam, amang waya ti tao. Siribit dem, turedit dem, tapno di ka maupay, tapno di ka maupay. Natured ka mabumusod, kinadakes to'y lubong. Di pa na kaisalakan, isu ti pagragsakan. Siribit dem, turedit dem, agserbi kami ken kam, agserbi kami ken kam. Amen. Idaydayaw tayo ti Apo, kada kayo amin a nasyon. Itanokyo, da kay amin at tao, na indaklan, ti di agbalbaliw, nga ayat nakadatayo. Ket ti kinapudno na, awan inggana. Madaydayaw ti Apo. Agkararag tayo. Managparabor a Diyos, kenay langitan nga Ama. Agyaman kami unay, iti daytoy, ang kinapintas nga aldaw, ti panagdaydayaw. Umay kam ken ka, tapno ingkam isukod gito'y abiyag. Babaen iti panagdaydayaw, ti Espiritu ken kinapudno. Ket iti daytoy nga aldaw, ti ingkam panagdaydayaw ken panagserbi. Dawaten mi ken ka o Apo, nga babaen ti Espiritu Santo. Isukuma ti mangipabileg ken mangidalan kada kami. Bendisyonan na kami nga rod Apo. Kastamet iti pastor mi ni Pastor Marcel, nga isut mangted ti mensahe, iti namnama ken iti ayat. Awaten mi nga rod Apo, iti grasya, ken panakaysalakan mi. Daytoy iti kararag mi, babaen, Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Amen. Ambok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Ambok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagbiaga ka na santuan, tinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na
Itata ti panakaibasa ti umuna na santuan na surat, ket masarakan iti may kadwa nga Samuel, chapter 1, verses 17 to 27, ket kastoy ti kinunana. Kinanta ni David, daytoy adungaw ame paay ken Saul, ken ni Jonathan nga anak na. Ket imbilin na ang maisuro daytoy kadagiti tagahuda. Kadagiti turod ti Israel, na idasay dagiti pangulo mi, napasag dagiti katuredan a soldado mi. Diyo waragawag daytoy ijay gat, wenno ipakaammo kadagiti kalsada ti Askelon. Diyo pagsardengen dagiti babae a Filisteo, isuda nga anak dagiti pagano. Sapay kumata awan linnaaw wenno tudong agtinag kadagiti turturod ti Gilboa. Sapay akanayon anatikag dagiti kataltalunan na. Tay naiwalang sadyay dagiti kalasag dagiti manakigubat. Awanen silapda. Aglatlati ti kalasag ni Saul. Saan anasarday ti panagpatay ti bai ni Jonathan? Awan kaasyan ti kampilan ni Saul. Pinatay na dagiti man nakabalin. Ginudas na ti kabusor. Makayayo ken maipateg unay da Saul ken Jonathan. Iti panagbiag sa andaan nagsina. Iti ipapatay nagmaymaysada. Naparpartakdangem dagiti agila. Napigpigsadangem dagiti leon. Babae ti Israel, dungawan yun ni Saul. Kinawasan na kay iti napipintas alupot nga eskarlata. Inarkusan na kay ti alahas ken balitok. Napasag dagiti maigel nga soldado. Napapatay da iti paggugubatan. Naidasay ni Jonathan iti katurturodan. Dungawan na ka, Jonathan, akabsat ko. Napateg kalaunay kanyak. Nakaskas daw ti panangayat mo kanyak. Rimbawan na ti panagayat dagiti babae. Napasagen dagiti man nakigubat. Nabaybayan dagiti igamda. Awanen serserbi dagiti armasda. Daytoy ti sao ti Apo. Bendisyon ang pagtikinapudno, tapno isod karaon ko, Apo, ken mangpukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarak ko. Ibasa kada kayo tinaimbag adamag kas masarakan iti surat ni San Marcos kapitulo 5 versikulo 20 ken maysa ginggana iti 40 ken 3 ket kastoy iti maibasa. Ti anak ni Jairo ken ti babae anang sagit iti kagay ni Jesus. Bimmalasiw manen ni Jesus anapan iti bangir ti danaw idi addan iti igid. Inaribongbongan tinakatadu at tao. Dimteng ni Jairo may isang opisyal iti sinagoga, iti dayta a lugar. Idi makita na ni Jesus nagparintumong ket nagpakpakaasi ken kuana. Nganganin matay ti balasitang anak ko, pangaasim ta umay mo ipatay ta imam ken kuana, tapno umimbag ket agbiag pay. Kimuyog ni Jesus ken kuana, nakikuyog met tinakadado at tao nga agdidinnuron iti likmot na. Adda sadyay ti maysa babae as nga 10 ket 2 atawenen nga agsagsagaba iti panagbulos ti dara. Nupay adun ti nangagagas ken kuana ket nagastonan ti amin a kwartana a pinagpaagas saan nga umimbag no diket kimaro ti sakit na. Nadamag na ti may papan ken ni Jesus
Kan nagkilinmet nga rod, kadagiti tao, agingga, ang nakaisideg iti likodan ni Jesus. Kinunana iti bagina. Numasagid ko la kumauray, ti kawes na laong, umimbag akon. Sinagid na ti kagay ni Jesus, dagos arimwa si Mardeng, ti panagbulos ti dara na, ket nariknana nga umimbagan. Iti dayta kanito, nadlaw ni Jesus nga adda, panakabalin ana uyos ken kuana ket sinanguna dagiti adda iti likodan na sinaludsod na siya sino tinangsagid iti kawes ko kinuna dagiti adalan na makitam dagiti adu a tao ang nagdidinuron iti likmot mo ket saludsodem pay laom no sa sino tinangsagid ken ka ngem inwaras ni Jesus ti panagkita na tapno bigbigan na no siya sino tinangsagid ken kuana. Nadlaw ti babae iti napasamak ken kuana, isong agtigerger iti buteng nga imisideg ken Jesus sa nagparintumong ti sangwanan na impudno na ti amin ana aramid. Anak ko kinuna ni Jesus iti babae. Pinaimbag na ka ti pamatim. Inkan asital na ket saan monton nga agsubli, saan ton nga agsubli ti sakit mo. Madama pay laong agsasaon ni Jesus ket ididumteng dagiti naggapu iti balay ni Jairo. Natayen ti anak mong impadamag da ken ni Jairo. Apay taringgurem pay laong ti maestro. Saan nga inkaskaso ni Jesus ti inbagada ken ni Jairo kinunana ket di kaagdanag papigsaom ket di ti pamatim. Saanen nga impalubos ni Jesus ang makikuyog kad dagiti tattao ken kuana. Malaksid ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Idi si Mang Petda, iji balay ni Jairo, nakita ni Jesus nga kimaribusod at tattao. Agsangsangit ken agdungdungaw iti napigsa. Simrek ni Jesus ket kinunana kadakwada apay nga umariwawa kayo, apay nga agdungdungaw kayo, saan anatay ti balasitang matmaturog laong, kinatkatawan dagiti tattao, pinarwar na amin ida, sana inayaban dagiti naganak, ken dagiti adalan na, ken simrek da iti silid, ayan ti balasitang. Inigaman ni Jesus ti ima, ti balasitang sana kinuna, talita, kum, kahit nasawan, balasitang bumangon ka. Dagos abimangon ti balasitang ket nagpagnapagna. Sangapulo ket dua ti tawen na. Kasta unay si Dauda iti napasamak ngem impaganetget ni Jesus nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Pakanenyo ti balasitang kinunana. Ni Apo Dios ti agbendisyon iti panakaibasa iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Isagana tayo. Of unseen things above.
Hallelujah ken amen. Iti napintas nga mensahe iti kanta nga impaay iti dagiti membro ti Nax Virtual Choir nga ipangpunguluan ni Kuya Dante Velasco. Ket ni Apo Dios iti may didayaw iti biagdam amin. Agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Dios ipeksami iti panagyaman mi ken ka. Iti daytoy nga aldaw, iti panagdaydayaw nga adda kami, o Apo, tapno ipaay mi ken ka iti presensya mi. Agyaman kami ken ka, o Apo, iti biyag ni Ate Carol, ni Brother Jodic, Dakyle, Kirsten, ken Renwell, ken Ronnie. Ang makadwa mi, tapno iti daytoy nga panagdaydayaw. Ket agyaman kami, kadig iti sirib nga dakadakwada, nga aramatin da o Diyos, tapno napintas daytoy nga in kami panagdaydayaw ita nga bigat. Ket bendisyon nam nga rodo Apo, iti mensahem nga maipaay iti daytoy nga oras. Iti nagan ni Apo ming Jesus dagiti ti dawat ken kararagmi. Amen. Madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Hesukristo, iti daytoy maudi a Domingo, iti bulan iti Hunyo. Ngani manen kakabsat ngagpakada, daytoy nga bulan iti Hunyo ket umay manen iti baro nga bulan iti Hulyo. Ket agyamanak iti Dios gapuna iti panangpilina kani Ate Carol nga kas liturgist tayo iti daytoy nga aldaw ni Ate Carol Alvarado Mendilio ket agka-probinsyaan da kani Janice nga bakit ko ni Ate Carol ket ti ili ne ket ijay bayombong ket ni Janice ket ijay bagabag ket dagitoy ket puro nga Ilocano da. Ngem gaputi kinabayag da dito'y Manila, mabalin nga nalalayng dangag sao iti Tagalog. Ket ni Ate Carol Alvarado Mendilio, ket iso iti kapis iti puso, iti admin tayo iti daytoy nga tawen, nga wan sa bali ni Dr. Menry Mendilio. Ket ni Dr. Menry, ket nabayag kami nga agam-ammon, isuna, kanya na, nangrugi iti nakaidistino iti St. Paul United Methodist Church. Nga dati gondaway nga masidagak kenkwana, tapno agpatulong kenkwana. Ket inted na dagos dayjay nga banag nga dawdawatek kenkwana. Gapuna iti 2011 pa iti kakabsat, nabayagan. 2011. Ket tatakit agkadwa kami, kitain nyo kakabsat. 2011, nga mapan dayjay grupo iti Northeast Philippines Annual Conference ijay Korea. Ket adda ti sangapulo nga haan nga naikan iti visa, iso nga nagpatulong kanig Pastor Menry ta adda gayem na nga Koreano. Ket babon ti gayem na nga Koreano, ket tinulungan da kami, ket nakapandag itoy nga sangapulo ijay South Korea. Ket dayjay iti bendisyon ken nga impaay ni Pastor Menry kanyak iti dayjay nga tawen 2011. Kakabsat iti napalabas nga Miyerkules ket nagadal kami nga impanguluan ni Doc Menry may papan iti lectionary kas pamadayaw mi iti biag daydi Bishop Daniel Arichea Jr. Ket ngarod ket inrugimi iti panagadal iti lectionary nga dayto iti sursuro daydi Daddy Daniel Arichea iti Central United Methodist Church iti kinapateg iti panagadal iti lectionary. Ket gapo iti daytime panguluan na kami ni admin tapno kasta ket dagiti mensahe mi ket agpapada no saan man ket maipaay mi iti mensahe ditoy lectionary tayo iti daytoy nga aldaw. Ket ngarod iti daytoy nga aldaw, ket adda iti upat nga libro a pakasarakan iti mensahe tayo. Dagitoy ket iti may kadwa nga Samuel, iti dagiti Salmo, ken iti may kadwa nga Korinto nga surat ni San Pablo, ken uray pa iti naimbagadamag nga surat ni San Marcos. Dayjay imbasa ni Ate Carol tatay ket iti may kadwa nga Samuel, versikulo maysa, kapitulo maysa, versikulo
sangapulo ken pito aging gana iti 20 ken pito. Daytoy ket pakasaritaan iti biag da aring Saul, Jonathan ken ni David kakabsat. Ket gapuna ta adda iti pasamak ditoy. Ditoy nga nagserserbyan ni David iti adu nga tawen. Sakbay nga isuna ket nagbalinmot nga ari. Ket ditoy saritaon na iti panagdungaw ni David iti ipapatay da Saul ken ni Jonathan nga anak na. Gapuna ta ni David ket nagserbi ken ni ari nga Saul idi nga panawen ket uray kaskasano ket impateg na ken adda iti dakkel nga pamadayaw nga ipaay na ken kuana gapu iti panagari na idayjay nga panawen. Kas kuma iti daytoy nga lawas kakabsat ket pimusay iti napalabas nga presidente tayo ni President Pinoy Aquino. Ket adda iti panagdungaw tayo gapu iti pupusay na kakabsat. Gapu ta nagbalin nga presidente ditoy nasyon tayo nga Pilipinas. Nalabit adu ti manggurgura ken kuana nga mamatiak iti daytoy nga ipupusay na ket agmaymaysa tayo nga agdungaw. Kas iti napasamak ken ni David. Gapo iti pupusay ni Saul ken iti gayem na nga ni Jonathan. Ket ditoy makita tayo kakabsat iti kinaimbag iti panagpuspuso ni David nga oray ginura idi ni Saul gapo na ta idi dayjay nga panawen ket adda dagiti dadakkel nga milagro nga naaramid babaon iti biag ni David. Kas kuma iti panangabak na iti laban da kani Goliath ket kadagiti adu nga gubat ket nagbaligi isuna. Isu nga dagiti tao na ibawing iti panunot da ken ni David kakabsat. Ket ni aring Saul ket agselos ken kuana. Gapu kadagitoy nga naaramid ni David kakabsat. Ket dayjay uray kasjay tinapasama kakabsat makita tayo babon iti dayjay imbasa ni Ate Carol Tatay nga nagdungaw ni David. Impakita na iti ayat ken ni ari nga Saul ken iti gayem na nga ni Jonathan. Nga para ken kuana numampay saan nga nasayaat iti nagbalin nga relasyon da ken ni ari nga Saul ngem kaskas dilat ta nga impaay ni David iti pambakawan. Kada ken kuana ken ni ari nga Saul kakabsat. Makita tayo ditoy ket masarakan tayo nga atidog iti panagpasensya ni ari nga David. Ket impaay na iti ayat na ken ni ari nga Saul so nga impaay na iti pamadayaw ken ni ari nga Saul gaputa isuna iti umuna nga nakakitaan ni David iti nasayaat a panagbalin nga pangulo wenno ari. May kadwa kakabsat nga makita tayo ditoy surat iti dagiti Salmo ditoy kapitulo sa ngagasut ken 30 versikulo maysa aging gana iti 8. Nga dito iti sarsaritaan nakakabsat ket di kararag a pagdawat iti tulong. Ni Ari David ipakita na ditoy. Numampay na lapit isuna nga ari adu dagiti nagkurkurangan na ket awan sa bali nga pagasugan na asidgan na no diket ni Apo Dios. Ket ditoy impakita ni Apo Hesukristo iti panangpakawan na ken ni ari nga David. Impakita na iti ayat ken ni ari nga David. Ket anyaman dagiti naaramid ni ari David ket awan ken ni Apo Dios. Inikat na amin dagitoy kakabsat.
Kunana nga rod ni Doc Menriquez, nilimot lahat ng ating Panginoong Diyos. Weno, kinalimutan lahat ng ating Panginoon ang anumang kasalanan na ginawa ni Haring David. Isu nga dito'y ket ipakita nakakabsat, dito'y naisurat, dito'y salmo, iti panagtalak iti Apo. Iti likodan, dagiti adu nga panubok iti biyag. Ipakita na dito'y kakabsat. Nga awan sa bali nga pakasarakan tayo iti namnama no dilaong ni Apo tayo nga Hesu Kristo wenno ni Apo Dios. Anang ted iti biyag kada tayo. Idi Domingo kakabsat. Ket adda iti naawat ko nga text iti cellphone nga naggapo ni Ate Gina. Nga ni Ate Gina ket nabayagan nga namamwak nga agtatrabaho iti maysa nga agency ida Sir June. Ket impakpakaasi na ken impakararag na kanyak idi napalabas nga Sabado kakabsat. Saan nga di kalmano, di kat napalabas nga Sabado. Nga idawdawata ken ikarkararagak dahito yung anak na kat idaton ko ken ni Apo Dios. Nga dahito yung anak na kat adda sakit na nga cancer. Kat adda ijay East Avenue Center, the hospital. Iti East Avenue. Kat nga rod, yung baka kenkwa na ate, ikabel mo iti lapayag na. Dahil iti cellphone mo, kat ikararagak iso na. Kat nga rod, dawatak daytoy, ni Bon Gerald Palacio. Ing kamatalak ko, kani Apo Dios, iti biyag na, nga ing baga kani Apo Dios, Apo Diyos, sika, iti pangitalkak, iti biyag daytoy nga anak mo. Kat iti Domingo, iti oras, kalpasan, iti umuna nga serbisyo, ket nakaawatak iti damag nga pimusay isonan ni Bon Gerald. Ket agdong awak kakabsat gapu ta ubing pay. Ken kastamet nga adu dagiti naawat mi nga mensahe nga idawdawatan mi ti anak ni D.S. Robert Parcasio, ni Christian Parcasio. Ket indawdawatan mi ken inkarkaragan mi da kami amin ditoy nga ipangpunguluan ni Dr. Menry. Ket di napalabas nga aldaw na damag mi nga pimusay iso na. Kakabsat adda iti panagtungaw. Iti daytoy nga biyag. Saan tayo nga kukwa daytoy nga biyag? No di ket daytoy nga biyag ket sagot ni Apo tayo nga Dios, Apo Dios. Ni Apo Hesu Kristo sagot na daytoy nga biyag. Ket saan tayo nga ammo no anyaton ti mapasamak into no bigat. Iso nga masapol iti panagsagsagana tayo. Agsagana tayo nga kanayon, agridam tayo akanayon kakabsat. Ket agkamatalek tayo kani Apo tayo nga Dios, ni Apo Hesu Kristo. Nga isuna iti langted iti biyag. Akas iti inaramid ni Salmista David ditoy ni David ditoy kakabsat. Nga iti inaramid na ket ingkamatalek na iti Dios iti biyag na. Ket anya iti naramid ni Apo Dios, impakita ni Apo Dios ditoy salmo nga isu na ti Dios nga mangisalakan. Nga isu ti Dios nga mangpakawan kadigiti pagbiddutan kakabsat. Isu nga ti yeg ni Apo Dios kada tayo ket panakaisalakan. Ket agyaman tayo ken kuana kakabsat. Nga sapay kuma nga daytoy nga biyag nga isu nga isagot ni Apo Dios ket iserbi tayo ken kuana kakabsat. Iserbi tayo akas ken ni San Pablo nga kinunana. Iti Filipos kapitulo maysa versikulo 20 ken maysa. Anya ti kinunana ni San Pablo? No para la kanyak abiyang ti biyag ket para ken ni Kristo. Kada kayo ngay kakabsat. Para anya iti biyagyo. Kas kadi ni San Pablo, wenno iti biyagyo ket para iti daytoy nga lubong. Saan nga daytoy biyag tayo ket para ken ni Apo Dios. Iti may katlo nga libro a pakasarakan na kakabsat iti inak nga
ipaay kada kayo at taraon iti kararwa tayo, ket daytoy surat ni San Pablo, iti may kadwa nga Korinto, Kapitulo 8, versikulo 9, aging gana iti 10 ken 5. Anya daytoy kakabsat, iti bagbagana. Ibagbagana ditoy iti may papan, iti na Christian one apan nang ted. Kakabsat, ibagbaga na ditoy. No kasano amang ted, dagitoy nga taga Macedonia, no mampay narigat iti kasasaad da, nakurapay da, kakabsat. Ngem aglaplapusanan da no mang ted para iti Apo. Kada kayo nga'y kakabsat. Kasano iti wagas iti panang tedyo. Kas kadagitoy kadi nga taga Macedonia, iti wagas iti panang tedyo. Daytay iti karit, kada tayo iti daytoy nga panawen. Nga adda iti naisurat, adda iti post iti Facebook. Nga kunana iti awan gayam maramid iti pirak, iti biyag ko no matayak, saan ko gaya mga maitugot to, dagitoy nga kinabaknang into matayak. Mapanawak to gayam dagitoy. Kakabsat. Ket naamuan tayo, gisalen ni President Pinoy. Manong milyones iti pirak na, nga napanawan na. Kakabsat. Adda, dagiti mangmangeg ko, saan na ka makaited, pastor, ta dakkel iti imbayad ko di hospital. Nagdakkel ti bill ko, iso nga awan iti maited ko. Among pastor, iti bill ko di hospital, kahit sanga gasot aribo, 2 gasot aribo, 3 gasot aribo, 4 gasot aribo, ken milyones iti gastos ko. Kakabsat. Kinuna ni Admin Menry, mangrugi into no Domingo, iso iti panagdawat, ken panagkararag, iti panakapasdek, iti balay, iti Apo. Panagrebuild da itoy. Ket no kabalan yung nga mangted, kadagitoy nga dadakol nga gatad iti hospital, iti karit ita manungay mati maited yu. Dito'y Nax United Methodist Church to. Manunga milyones iti ited yu. Iti panakapapintas, iti balay iti Apo. At dagitag ko na, apay tapapintasin tayo pa iti balay iti Apo. Amo yu kakabsat. Iti papapipintasin tayo, dagiti hospital. Di ba? Saan nga ti balay iti Apo, dagiti hospital, dagiti clinics, ket iti panagawit mi, kanibakot, iti talong aldaw, iti reflection ko, haan nga nagrigat itao, gapo iti daytoy nga pandemya. Kadagiti daldalan nga nagdalanan mi, ket adu dagiti agpaaramid iti pagbalay da, nagpipintas nga balay, milyones nga balay, kakabsat. Ken uray ni katugang agpapabalay tatta. Tapno da pagyanan minto nag-retire ka pastor. So, kakabsat. Dayjay iti karit iti daytoy nga panawon kada tayo. No balay iti Apo saan tayo nga kabalan nga mangted. Ngem no di hospital, sige, nalakala o nga rumwar iti kwarta tayo. Ket tatta ti karit. Kada tayo amamati iti Diyos, dito'y Pilipinas, kada kayo nga dita balasiw taaw, nga addaan kayo iti kinabaknang, wenno ag sobra kayo iti pirak, daw-dawaten ita ni Apo Diyos. Pabaknangan tayo mo't iti pagarian iti Apo, kakabsat. Nga daytoy, dadya mensahe ni Alec Tatay, this is your legacy. Ni Alec, dadya mensahe na ket may papan iti legacy. Ket anya nga rod to, iti maibati yun to, into namatay kayo. Into matay tayo amin. Anya ti pakakitkitaan, ti panaglakay, panagbakot tayo kakabsat. Adda ka di? Adda ka din to, ti may panpanakol tayo. Nga kunaan tayo kadagiti apo ko, siya, ti mulong akdita, ti panagpatakder, iti Nax United Methodist Church. Isong agyaman na, iti bendisyon ngayon paay ni Apo Diyos babaon, iti panangidaulo ni Doc Menry itangatawan, nga ipursu tayo, iti panakapapintas da ito nga balay ti Apo. Napintasen kakabsat, ngem adda pa iti dawdawaten ni Apo Diyos kada tayo. Anya dayjay,
dawaten ni Apo Diyos ti adda kada kayo. Di ba, no, Ate Carol, adati kantakot. DJ, take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Adda iti stanza ating ako na, take my gold and my silver. Sige, alaman, panawon ita nga, paypayswan tayo dadya kanta, dadya imno, nga kunana, take my gold and silver, ket daton tayo para iti Apo. Kabalan nyo nga takakabsat. No nabaalan, dagiti iglesia di Korea, nga nagdestino ak sa jay, kunada kanyak, iti dua nga tawen at dakit jay, napapintas mi daytoy nga balay iti Diyos, gaputa inikat mi, dagiti sing-sing mi, inikat mi, dagiti amin nga adda nga mangsilaw iti biyag mi, dagiti balitok da, inted da kano, indaton da, inkabil da di altar, ket gapu kadagita, nakapatakder da, iti multi-million o 500 million nga church kakabsat. Kaabalan tayo nga ta dito yung naks. Dahi ti karit ka tayo. Na Christian one ang panangted. Tulatin tayo kumadag iti taga Macedonia. May kupat kakabsat nga kayat ko nga ipaay kada kayo iti dayto nga aldaw. Ket tinaimbaga surat ni San Marcos Kapitulo 5 versikulo 20 ken maysa agana iti 40 ken 3 anya ti kinunana ditoy. Daytoy ket may papan iti biag ni Jairo nga pangulo iti maysa nga sinagoga. Ket anya tinapasama kakabsat. Ket daytoy ni Jairo ket adda ti anak na nga agsaksakit. Ket gaputa ay ayatan na ken ipatpateg na daytoy nga anak na. Ket awan sa bali nga inasitganan o di ket iti manakabalin amin ni Apo tayong Hesukristo. Ket napan ken ni Apo Hesus ket dinawat na Apo agsaksakit ti anak ko paimbagam ko ma. Ket no pangulo ti Jairo sigon ken ni Doc Menry ket adda iti saan nga nasayaat nga panpanunot da ken ni Apo tayong Hesukristo. Dagitoy nga pangulo ket agselselos da gapo kadagiti araramiden ni Apo tayong Hesukristo. Ngem bimaba kakabsat. Anya tinaramid na Jairo nagparintumong iti sangwanan ni Apo tayong Hesukristo. Ket dinawat na nga paimbagan ko man ni Apo Jesus dadya anak na. Ngem kabayatan na magmagna ni Apo Hesukristo ket adda iti maysa nga babae nga sangapulo ken dua nga tawonen nga agpadpadara. Ket dadya babae kun nana ti bagina no may gamaklaom dadya kagayna wenno dadya kawesna ket umimbara kon. Ket dayta nga rod iti inaramid ti babae. Ket idi narikna ni Apo tayong Hesukristo adda tinangsagit ti kagayna ket kinunana kadagayjay kaabay na sino tinangsagid iti kagay ko. Ket kinunada nagadu dagiti tattao ditoy likmot mo Apo Jesus. Ket apay nga damagam ngay. Ket adu dagiti agdidinuron iti daydi nga panawen. Maysa nga celebrity ni Apo tayong Hesukristo. Nagadu dagiti sumursurot ken kuana. Tapno makita da dagiti milagro nga inang aramiden. Ket idi kasta nagtigirgir dagiti babae sigon iti naimbaga damag ket immasideg ken ni Apo tayong Hesukristo ket imbagana nga siyak Apo tinang sagit iti kawes mo. Anya ting sumbat ni Apo Jesus, pinaimbag na ka ti pamatim. Kitain nyo, iti dimawat iti kaasi ken tulong ni Jairo. Ngem iti nakita ni Apo Jesus nga daytoy nga babae ket agkasapulan met iti panaglaing. Ket anya ti inununana. Dayjay nga babae. No anya ti pakaseknan isu kakabsat. Iti ununoon ni Apo tayong Hesukristo. Ket dayjay nga rin naramid na, ket kalpasan na, at dadagay naggapo iti balay ni Jairo nga nang ipadamag, Jairo, natahayon ti anak mo. Ket anya ti kinunan ni Apo tayong Jesus ken kuana, madi ka madanagan. Nabiyag dayjay anak mo. Diba? Inikan na tinamnama. Ket nagsayat launay, kakabsat dayjay nga imbaga ni Apo tayo ken ni Jairo, anang ted di tinamnama ken kuana.
Kaya di nagawid dan, kaya simurot laong di disipulo, kaya ni Jairo, kaya napanday di balay ni Jairo, kaya anya itinaramid ni Apo tayong Yesu Kristo. Kinunana balasitang bumangon ka. Kaya anya itinaramid di balasitang bumangon. Kaya nabiyag kakabsat. Dahita, dagiti dadatlag, ngayon ramid ni Apo tayong Yesu Kristo ditoy. Pakpakita na ditoy nga, ditoy na imbagadamag, ditoy, iti surat ni San Marcos, nga ni Apo Yesu Kristo, ket sisagana nga ipaay na tibiyag na, para kadagiti agkasapulan. Datayo nga agkasapulan ita, ket adda ni Apo tayong Yesu Kristo, dumdumngeg kadatayo. Kunanga ro ni Doc Menry Tatay J. Don Prayer, tunggal Domingo, kwen tunggal aldaw, dumawdawat tayo kani Apo Dios. Ket panawon mat kakabsat, gaputa pinaimbag na tayo ni Apo Dios, inted naman enday nga biyag, ket anya teramidan tayo, agyaman tayo ken kuana, ket mangted tayo mat ngarod ken kuana. Iso nga anya ti maadal tayo dito'y kakabsat, at dati upat, umuna, naadal tayo iti may papan iti panangpakawan. May kadwa, naadal tayo may papan iti ayat. Anya iti may katlo, naadal tayo iti may papan iti panagtulong. Ken naadal tayo iti may papan iti panangted. Dagito nga upat, ibatik kada kayo kakabsat, forgive, love, give, and help. Umay kayo, iti sangwanan itati Diyos, ket agkararag tayo po ay manalangin. Amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo. Agyaman kami ken ka o Diyos. Iti ayat nga iso nga inawat mi ken ka. Agyaman kami Apo iti sagot mo nga biyag kada kami. Pudno ula unay nagimbag ka o Apo. Saan na kami nga binaybayan. Itilikodan nga nakapoy kami. Nalapit kami. Managbasol kami. Ket adda ka o Apo. Kasi sagana nga ipaay mo ti pamakawan kada kami. Kadagiti nagbidutan mi ti sangwanam. Agyaman kami ken ka o Apo. Kadagitoy nga naadal mi tangal daw. May papan iti biyag ni Aring David. Ni Aring Saul. Ni Jonathan, itibiyag ni San Pablo, tibiyag ni San Marcos, nga nangipaay kadagitoy nga adal kada kami tangal daw. When ama nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo, iti daytoy nga oras. Ket maminsan o mamanen o Apo, masidag kami, nga idawdawatan ken ikarkaragan mi, dagitoy nga anak mo. When o ama, kaasyam ka di, ken bendisyonam ka di na Ate Beth Reyes. Ken kastamet o Apo, nga sika iti mang bendisyon, iti biyag ni Nanay Estrella Margalio, ni Nanay Amor Sermonia, bendisyonam ka di iso nakan kanayon. Ken uray pay o Apo ni Tita Cora ken Tito Willie Navarro. Bendisyonam ka di o Diyos iti salunatda iti daytoy ngaldaw. Ikamatalik mi o Apo iti biyagda ken ka. Ken kastamet o Apo damanong Mami Presi Ancheta. Bendisyonam ka di o Apo iti physical nga bagi ni Mami Presi. Bendisyonam kadi o Apo ni Manong Jaime Ferrer, the Manong Raymond Neflas, ni Mami Nati Pascual, bendisyonam kadi iso na o Apo. Ken kastamet o Apo ngay dawdawatan mi, ken ikarkaragan mi, ni Doktora Lay Juan, bendisyonam kadi iso na o Diyos, iti daytingal daw. Saan mo kadi iso ng baybayan with Bishop Juan. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam, kadi ni Nanay Felisa Sanchez, ni Manang Lilia Marquez o Apo iji Quirino Province, ni Manong Dani Pagaduan o Apo, bendisyonam kadi. Damanong ni Tatay Manuel Garcia, ni
ni Ate Zeni Cardona o Apo, bendisyonam ken sika iti mangsalaknib kadi ken kuanakan kanayon. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam ni Nanay Marcela Evangelista. Da Ate Adelina Roman, ijay Tarlac o Apo, ipagpakasi mi nga bendisyonam kaditi salunat na. Ni Nanay Josefina Bautista, kamranaan na iti anibersaryo, ti kalaysada kanitatang iti may ka 56 anniversary o Apo. Bendisyonam kadi iti salunat ni Nanay Josefina Bautista. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam ni Ate Presi Cagente. Bendisyonam kadi iti salunat na o Apo iti dayto nga oras. Sika kadi tag bendisyon ken kuana. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam iti pamilya ni Bon Gerald Palacio nga isuket pimusay iti Domingo. Ken kastamet iti baro ni D.S. Roberto Parcasio ni Christian o Apo. Liwliwom kadi dagitoy nga anak mo Apo. Iti panawen, iti panagpasinada. Ken kastamet o Diyos nga bendisyonam ni Manong Diosdado Sorita Orpilla. Ijay Bahrain, ijay hospital ijay Bahrain o Apo. The Manong Larry Correa, Eva Correa, ken Ryan Correa. The Pastor Marlene Cardona, sikatimang bendisyon, uray pay kani Manong Ray Asuncion, ikamatalik mi ti biyag na o Apo. Ken kastamet o Diyos nga bendisyonam kadi. Dagiti amin anak mo kang runana o Apo, dagiti adda, dagiti idawdawatan ken ikarkaraganda, nga saan pay nga naawat, sanda pay nga naawat. Kas kumaka ni Manong Sami, landingan o Apo, sapay ka di tinabiit nga panawen, dahito nga kararag, ket sungbatam o Diyos. Ket agyaman kami ken ka o Diyos, iti ayat nga isong impaay mo kada kami, itangal daw. Si kakadi, iti mang bendisyon, uray pay kadagiti amin nga kasangay, iti dahito nga bulan. Ken uray pay, iti sumarunong nga bulan o Apo, iti Hulyo. Ket idawdawatan mi dagiti anak mo Apo nga agkasangay. Ken agselebrar iti wedding anniversary da. Wenno ama kadagiti kakabsat mi nga OFW iti balas yu tao. Bendisyonam kadi isuda iti Amerika, Canada, Hong Kong, ken iti Dubai, iti UAE nga madama nga agbuya itam. Ken dagiti membro ni Pastor Ros Rapanut iti Korea. Ken uray pay dito nasyon mi nga Pilipinas, anakadwa mi itam, iti daytoy nga panagdaydayaw o Apo. Ket ama, kaasyan ken tulungan na kami kadi, bendisyonan na kami kadi o Apo. Ket isalakan na kami kadi o Apo, manipod iti daytoy nga sakit, iti COVID-19. Ilisi na kami iti peggad o Apo. Ket sa laknibam, dagito yung anak mo o Apo, nga kasapulan, iti kaasi ken tulong. Iti daytoy nga aldaw, dagiti saan mi nga ninaganan o Apo, ammom isuda o Diyos, gaputa si kaket at daka sa dinuman iti ayan mi o Apo. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Gyaman kami, Pastor, ti mensahe tangal daw nga naramat na kani Apo Dios, tapno maawat mi dagiti bendisyon. Ket nga rod, itatati pa nakaala dagiti sagsagot tayo, amin nga tithes and offerings. Ket ada dito screen tayo, makita tayo di screen tayo, dagiti bank account ken kastamet iti GCash. Nga pangipawitan tayo kadagiti sagsagot tayo. Kunana Deuteronomy chapter 16 verse 17, masapol ang mangitugot ti tunggal may sa iti sagot kas manurot iti imparabor ti Apo a Dios tayo. To'y sagot na yegmi, nagtaod dako pang intalek mo kada kami nakampi agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinimbag mo, iti biyag, dagiti amin nga anak mo, iti daytoy nga aldaw, binindisyon namin isuda, iti naset nga salunat, trabaho, negosyo, ken pagbirukan o Apo,
ket uray pay dagiti awanan iti daytoy nga gundaway karamanda iti dawat ken kararagmi akas kadagiti taga Macedonia kadi o Apo ket Ama kasyan na kami bendisyonan na kam ket o Apo ipaay mi dagiti nga sagot para iti panagtultuloy iti panakaisaknap iti naimbag a damag may papan kada kayo o Apo mi nga Hesukristo ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Madaydayaw iti Dios kakabsat iti daytoy aldaw ket dagiti damdamag ket buyaen tayo nga adda iti screen. Renwell, Kirsten. Lagi namin o Diyos, hindi lamang sa mga hindi lamang sa pinakay na bubukod na tao. Gusto mo kasarili. So far, yes, do you want me when I lose sight of where you are? But I only took a moment with you, a glimpse of life with purpose. Exactly where you want me, and I never wanna leave. So I'm gonna sing your presence, sing of your love forever, dance like I did the day when I caught a glimpse of you. And I'll get a little bit desperate to run to the arms of heaven. All of my life surrendered, 'cause I caught a glimpse of you. I caught a glimpse of you. Amen. Madaydayaw iti Dios dayta ket isu iti programang nga Meal on Wheels ni Ate Carol ti nagpanagan dita. Ket ni Apo Dios ti maydidayaw kadagiti amin nga donor. Ket no kayat yu ti mangted kakabsat tapno maipay tayo kadagiti agkasapulan, mangted kayo ket ited yu iti NACS United Methodist Bank account. Ket kakabsat madaydayaw iti Dios kada kayo amin itangal daw na nagmaymaysa tayo tinagan na. Ket agtultuloy, dahiti nga umuna nga serbisyo, nga siya iti pastor in charge, iti sumuruno nga service, ket ti 9 a.m. service, iti oras, iti alas 9, ket ni Dr. Menry Mendilio. Ti mangyagante yung madamdama, ket ti oras ti alas 3, ket awan sa bali ni Dr. Jericho Ong. Ket so ti may katlo nga serbisyo, ken ada ti midweek service tayo kakabsat, iti Thursday, iti 6:30 ti rabii, ken kastamat nga tultuloy ti panagbuyayo iti online nga devotion, daily devotion, iti oras ti alas 7, ken kastamat ti naimbag a damag, tunggal aldaw iti Sabado, iti oras ti alas 6:30, kakabsat. Dagitoy tagtultuloy nga mabuybuyayo, iti online, kayat ko nga kablaawan, dagitoy nga adda ditoy nga madama nga makipagdaydayaw kada kami ti umuna nga service da Pastor Ros Rapanut dita Incheon, South Korea ken dagiti membrona ni Grace Salinas Raros nga madamang buybuya ni Pastor Edgar Capili ken kastamat natin ni Risa Samonte da Elena Ferrer manang Elena Ferrer da Nanay Lolita Benitez Bulaag
Mary Jane de los Reyes Garcia, agyaman kami. Alesa Garcia Sermonia, madaydayaw iti Diyos, damanang ni Auntie Joan Salinas Raros Carrion, ni Apo Diyos mang bendisyon kada kayo, datita Corazon Navarro, mayat iti signal tatay dita, iso nga makabuya isuna, ni Manang Jane Bautista Sierra, iti Bambang, Nueva Vizcaya, madaydayaw iti Diyos, iti biyagda, iti anniversary, iti naganakda, iti may ka 50 ken innom nga anibersaryo ni Nanay Josefina Bautista ken tingutan ng asawa na. Ken naman ng Ana Ferrer Ligo, madaydaw iti Diyos, daman ng Anselma Setay, Rodora Reino Balino, Lolit Chu, adati Chinese ngagbubuya kada katayo, ng Ilocano, Rodora Reino Balino, Asuncion Paunil, ken Mary Sabado Dizon, ni Manang Ninita Paking dita Valenzuela, ni Nanay Presi Ancheta di Valenzuela. Ken kada kayo amin kakabsat, madaydayaw iti Diyos, makitkita kayo ngagbuybuya tunggal aldaw iti Domingo, ket agyaman kami iti kadayo kada kami through online service, ket madaydayaw iti Diyos kada kayo amin kakabsat. Dagiti sumaruno, ito umay nga Domingo, basaak mat tinagan dagiti dadduma. Madaydayaw itinagan ni Apo tayong Heso Kristo dito iti maudi nga Domingo iti bulan iti Hunyo. Ti aya ti Diyos agranyan manipod ti jay gloria ayat na aglawag tay, akasilaw to'y dagang. Parang rangin tay di silaw, ingkat bangir ti baybay, bareng no, intay maispal, kararwaan na ukaw. Rabi na inggit sipnget, ken daluyon na bileg, aglayla yag sumitsipot, iti silaw jay igit. Parang baybay, bareng no, hintay maispan, kararwaan na pukaw. Parang rangin kadokabsat, silaw mo apang lawag, tapno biyag nat maalaw pay, ti malmal mesjay taaw. Parang rangin tay di silaw, inggat ba ngirti baybay, bareng no, intay maispan, kararwaan na pukaw. Agkararag tayo, agyaman kami ken ka o Diyos, iti kadam kada kami, kabayatan tin kami panagdaydayaw, iti daytoy nga bigat. Narik nami iti presensyam o Diyos, kadag iti bibiyag mi. Agyaman kami, tasika iti nakisao kada kami, iti daytoy nga oras. Agyaman kami, kadag iti biyag, dagiti anak mo, Apo, nga impayda iti presensya da kada kami. Tapno kasta, ket nasayaat iti panakaipaay, daytoy nga serbisyo, iti muna nga serbisyo, iti daytoy nga aldaw, iti Domingo. Agyaman kami iti biyag ni Ate Carol Alvarado Mendilio o Apo, kas indaramat mo itangal daw. Ken kadagiti amin ngagbalin nga liturgies o Apo, iti sumaruno nga bulan. Agyaman kami iti biyag ni Brother Jodic de los Reyes, bendisyon na misuna, ken iti familyana. Ken kastamad the Brother Ronnie, ni Brother Kyle Renwell, ken Sister Kirsten,
ken uray pay dagiti staff o apo, dagitoy nga staff nga adda kada kami tangal daw, nga isuda iti nang papintas iti altar, dagiti amin nga ministerial college o apo, bendisyonam dagiti iti special church conference nga maramid iti sumaruno nga bulan, ken uray pay iti council o apo, church council, ket sapay kadi o apo, ta agbaligi kami ti dayti nga tawen, kadi iti kayat mo nga aramiden mi o apo, saan nga gapu kada kami o Diyos dagitoy no diket gapu kada kayo, nga pagserserbian ken pagdaydayawan mi. Ket nga rodo apo, ingat nga to da ka, ingat nga to mitinagan mo iti dayti nga aldaw, bendisyonan nakam kadi amin o apo, iti dayti nga oras. Ket dagiti dawat ken kararagmi, babon iti nagan iti Dios Ama, Diyos Anak, ken ti Diyos Espiritu Santo. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagam. Ket ita awaten ti pamendisyon iti Dios Ama, babon ti anak na isu ni Apo Isu Kristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken iti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinaga ni Apo ting Hesus Kristo.